Hei hei hei, jumpa lagi dengan Mimin. Kali ini Mimin akan ngasih tutorial etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Nah, untuk yang pertama nih caranya, jangan lupa saat batuk maupun bersin untuk menutupi mulutnya ya. Jika masih pakai masker, maskernya jangan sampai dilepas. Nah, gunakan tisu atau siku, jangan tutupi dengan telapak tangan. Kemudian bersihkan barang-barang yang terkontaminasi. Misal nih udah gunain tisu, nah tisunya itu jangan lupa dibuang ke tempat sampah. Kemudian yang ketiga, jangan lupa setelah batuk ataupun bersin cuci tangannya ya. Cuci tangan pakai sabun, diusahakan mengikuti aturan-aturan yang sudah ada. Kalaupun nggak cuci tangan pakai hand sanitizer juga boleh kok. Nah, yang terakhir nih, jangan lupa setelah batuk ataupun bersin jangan sampai kita menyentuh wajah, karena nih tangan bisa menularkan kuman ke wajah. Jadi sehabis batuk ataupun bersin jangan sampai menyentuh wajah secara langsung ya. Nah, itu tadi etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Semoga bermanfaat.